Upper Salabor, Upper Korkanthi, Lochenlangso havar Rongkep arong arat chingrumsi pherangke amei kangni. Pardun ron 3 ST Parliamentary, Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao angkang corporate mate Adani Group atum aphan longle kejor abirta mate alam ke arnivang jodun-e pleng-un-e asonthotsi patumi Paipai niphai 19 arni Langhin constituency angkang Upper Korkanthi, Upper Salabor mate Binhum Anglong puthot 1395 bighas alongle Adani Group mate corporate atum aphan hydroelectric project amen pen longle chejordet pu abirta chelongsi Lochenlangso arong arat atum Rongkep, Upper Salabor, Upper Korkanthi arat atum chingrumsi pherangke amei kangni abirta nelitum News Fast Karbi Anglong asahem along birta nangpale. Tangte Rongkep, Upper Salabor, Upper Korkanthi, Lochenlangso ahavar arat atum Upper Salabor, Binhum lapente Upper Korkanthi la region kethom along angbong la Upper Korkanthi longle di laso angbong along chiri 1395 achiri itum council asor hydro project electric company aphan chojordet pusi nelitum tumi birta chelongdunlo. Lasi labangso joijoi pen keklem lason rat Karbi akhei inglong aso aphan kebersit keber lason jakongpi pen keklemji pu ke nelitum mantu neta chedondun thekthe lapen kroi thekthe. Lasi neli non labangso media hoi pen kapachini kangtung abang ke lalo, itum council kachari atum, jasemet itum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang labangso a-project nanglitum klemtanglo klemtanglo bonsitame labangso a-project abang ke ladak ke totally nelitum ke accept thekthe lapen nangtum prapjin pen chi-withdraw nangji pusi nelitum kadokave rat hoi pen tame labang kachesong labang ke tumi pensi nelitum kechenglo. Lasi jongsi labangso a-project jongsi withdraw dre pulo tangte Karbi Anglong akangpi nelitum kachesong amede abang ke lake ko-an nong kethurji ne aporsi chinipo. Jongsi nangtum withdraw dre pulo tangte labang ke nelitum jongdam nangkokpo je nanglitum Karbi hijan, inglong aso hijan aphan kachelangret, kachelangrem, kachelangrop akam si nangtum keklemlo pu abangsi neli jongdam kangtung. Athe la region kethom nelitum kedo ke dak ke Bongo Sena, Bihari, Bengali lo kedo kali. Kadokave nelitum rong ko-an rong 12 kedo arat nelitum ke Karbi angse lapen inglong aso angse. Nelitum ladak kedo prong arat nelitum keplang-o, sakuri kedo, service kedo pule nelitum kedo kali. Ado ala arong tin atum ta nelitum chetheklongrep kaipho rum inglong arlong athak kedo prong arat angse nelitum. Nelitum jongsi labangso adim pen kedam nangji pute konatlo nelitum non kedam lang ke. Dei, jongsi nangli labangso project jongsi kebiji kangtung, akaprek a-development a-project jongsi nangli kebi kangtung pulo tangte, ilitum Karbi Anglong along PGR, VGR alongle ta do, Uttar Karbi along, Kheroni along, labangso alongle si nangtum hadak eviction si paphrang nangji ke. Kopi apotlo la inglong aso Karbi atum kedo theklor alongle le nangtum eviction ba kaprek a-project nangkedengji aphan mang-e mon-e titilo. Non tame nelitum kedo prong arat aphan nangkachingki nangkachingvai avepin pensi labangso alongle kejor chonghudet pusi nelitum tumi khobor chelongdun. Tumi jongsi nelitum labangso khobor chelongdunde pu asonte pini lone penap lone nelitum pe chepar puhop, iri chepar puhop kedam nangji. Jongsi nangli jongsi Karbi arat Karbak, Karbi aso Karbak aso aphan kachinghon do, lapu tangte labangso project abang ke nelitum rong 11, 12 arong arat tame nelitum ke kachiningriji ke lalo, labangso project chi-withdraw vek nangji lapente nelitum aphan compensation amen pen, development amen pen nangbairi. Nelitum compromise kedamji aphan ke nelitum ke mantu neta imang imun ta heman me lalo. Nelitum aphan development amen pen, compensation amen pen nangbairi lapente kaprek jakong horang pen tame nelitum aphan nangther nanghapri. Nelitum nangkaphereji atum kali. Nelitum rong ni rong thom lapudet kali ada. Karbi nelitum dukvok dei thektheret re tame Karbi a-ok avi, Karbi aning angthin nelitum do. Nelitum nangkachesong tumi pen kechenglo, labangso kachesong ke nelitum chunchetik abang ke nelitum ke sangselo. Je nelitum amutpi alamlo, compensation amen pen nelitum nangther nanghapri, development amen pen nangbairi, lapente jakong kangtang, risim kangtang lahai kopine dei jakong langno amen pen nelitum aphan nangtherri nanghapri, amutpi alam ke lahenlo. Nelitum dak kedo prong arat atum ke labangso project ke nangne, nelitum ha phisar phusar adim pen kedo prong labangso alongle si nelitum longle si kechelong nangji akenangsot. Compromise tangho, nane compensation tangho, labang ke nelitum nangchedon thekthe, nangchedon thekthe lake. Jongsi alanglitum nang, nangbi bor-idet pulote netum akaprek step sitame kachesong abang ke netum ingtontelo, netum kechenglo, patumi arni pen netum chenglo, chingki chingvai ponbomlo, lasi pini abang nangtum media korte aphan nangchohanglo, lasi netum akaprek step tame netum dengpon nangkokpo kachesong abang ke ingtontelo. Kali netum abang ladak abang ke labangso hydro project abang ke nangbi longle. Athe ladak netum longle kanahok thetan. Athe ladak 1395 bighas abang ke alangtum kaparlo pon do. Lapulote 1395 bighas along ke netum ko-anlo kanahokji. Lasi la ilitum kadokave Karbi Anglong arat atum ta chini. Longle koson an pensi ilitum kanahok dam ma ladak. Lasi netum abang ke labang ekroi thekthelo pusi ladak arat atum abang ke ningje ponlo. Kona homosti si purilo lapu la Langhin? Ladak abang ke netum ke Langhin homosti ta kapuri dolo lapen Singhason homosti ta kapuri dolo. Homosti hini lo. Tangte non la nanglitum kipudamji pulo tangte la nanglitum non dobom a-CM aphan nanglitum kopisi kerap changji? Non dobom a-CM Doctor Tuliram Ronghang kehai aphan sitame nelitum akerap kechangji abang ke lalo nelitum adim along abang labangso longle abang ke nangpangjokpi nangji. Athe dak ke nelitum ke inglong arat konatsi nelitum dam alang. Non thoi le long chonam nelitum ke nam un-elo. Lapen kedamji adim si avelo nelitum ke. Anpe ladak jongsi nelitum aphan nangphri thupon pute nelitum konatlo kedamji. Lasi nelitum Tuliram Ronghang sir CM aphan nelitum choningri abang ke la nelitum la ko-an ne laso area la non parlo area abang ke nelitum aphan longle abang ke nangbipi vet nangji lake. Lalo nelitum ke choningriji ke. Nanglitum non het jong kipu ladak rong kep bak, rong kep do pu, lasi nanglitum ladak voters total pen ladak ko-an bak members doji dak rong kep pen? Laso voters don ko-an doji? Kadokave pangrumpet pulo tangte 600 above kedoji dak rong kep pen. Rong kep pen di? Voters kedo.